sirimang-rimangion di minggu nasional na pasapuluh sadahon tahun B. Pajahaw parjolo sian Yehezkel biddu 17 ayat 22 sahatu 24. Pajahaw paduahon surat Apostel Paulus na paduahon tu Huria Korintus biddu 5 ayat 6 sahatu 10. Barita nauli Markus biddu 4 ayat 26 sahatu 24. Pajahaw parjolo siap panurirang Yehezkel patakason adongdo hagogoon di pernguluan ni halak na porsea. Tung surape met ha porseon na alai say nanget doinon martubur. Hau nani hatahon di pajahaw parjoloon martubur mulai siya na met sa tunabalga jolmai pe met do alai alasay totong di parmudu-mudu de bata gabe boy do jolmai di gijang ni saluhut aka natinopana. Pajahaw paduahon mangodoson adong do hagugon nasia debata di hangoluan ni halak na porsea. Apostel Paulus dohot aka donganna tung masay takas do makilalahon hagugon na marharuan sia debata. Molo porsea tu debata nasongon haruan ni aka hagugon gabe dakota pasu-pasu nasuk sukdo jolmai ha porseao nipe boido pagogoho jolma laho mangadopi paru kilon. Apostel Paulus boy gabe marsaur do sude jolma ala porsea ibana tu debata. Barita nauli di minggu nasional na pasapuluh sadahonon patariason tuhita taringot harajaun ni debata. Harajaun ni debata ima saluhut nadinggan diadopan ni debata na tubuh maktubur jala mangerbang huruk marparbue jala ditikina lam marlapatan. Harajaun ni debata ima songo boni na mek na tubuh lam leleng lam balga jala ubalga sian akana asing. Boni ima ha persiaun ni hita jolma na tubuh jala martubur marhite aka pangalosion siganupari na totong ditabori amata debata. Harajaun ni debata songon boni na sinuan na mek situtu na tubuh gabe hau na bolon na boy disonggopi aka pidong jala marasar disi laho mangalului si panganonna. Sada ipola na boy si pahusor-husoron marhite aka pajahaw na tuluon ima dipadiri debata do hita jolma na mekmet gabe belga diadopanna. Ditoppa debata do hita jolma mulai sian na mekmet jala gabe belga si tutu ditikina suang songonima nang huriai dimulana mekmet lam leleng lam mangerbang siam mulana sahira na sombar si do dibilang-bilangnya kajolma bolak alai lam leleng lam belga jala boy gabe inganan hangoluan ni godang jolma di sima hahomion ni debata na totong aduk di tonga-tonga ni hangoluan ni kita jolma. Tung mek si tutupe na adong dihita halak na marha persiaw tu debata molo tapatuduhod doi doh denggan boy do gabe hakomi bolon di tonga-tonga ni parmuluan. Tung mek pehita boy do gabe makrohon las niroha tu gudang jolma jala sonang pakilalanna harap dohot tita alai tung sabal-balgana na adong dihita molo dang dipatuduhon dohok dengan song sahalak na marha porseaun sude na inon dang marlapatan marisuang doi sude songon hau na di tonga-tonga ni harangan na somar parbue jalan na soadong lapatan na hola jongjong sabing tibo bolon mate marupa jala busuk gabetana dang adong lapatan na marhite pamolusan dihasianganon hita di parmudu-mudu diajari di paune jala di pature amat dari bata
marhite pamulusan totong do hita di pai baru de bata alani tumek pehita alai totong do sai didongani de bata hita sai lam tahaholongi do de bata hita lam magodang jala matoras di hapor siaun jala sai lam makilalakon holong ni de bata nasotara same alani pamulusan do parmuluat tahun songo boni nani saburhon tutano na mekmet jala martubur belga sahat gabe mabuan hanguluan sayang gia mak hita jol mana mekmeton gabe belga diadupan de debata sai talehom madirita di parmulu-mulu debata asal lambar lapatan diadupan ni salhut jolma Tuhan ma nama masu-masu. Amin.